Jotono no lam soko ani channel o angkai tomong no norok ani channel no subscribe khalaya ko angkai subscribe khalai ready ang ketal job advertisement te online information related video sanam nga phaidi tini kaisa ketal notification ailainai o notification rejakha tpsc ni bkhakte ke norok video no paitak jorate nai tongni kam ka saimana ni bagui nga phaidi official notification ailaina omokha official notification Abo Tripura Public Service Commission agartala ni bkhakti rejakha o advertisement number angka 02/2023 oro tongo permanent post nongnai abo omong angkai veterinary officer TBS grade 5 group B omo gazetted ngai obo government of Tripura ni bkhakti oro pay scale rijaknai 10,230 rupees ni simi 34,800 jorate per month obo angkai animal Research Development Department ni bkhaktai obo tlangjaknai o jagao sini ST ni post tongo 25 ta aro cholarok ni bagi reserve khlaijak 16 ta tai bwrwi ingkai 9 ta tongo o jagao post total post to jagao 67 ta tongo sini ST rok ni bagi ingka angka o jagao 25 ta reserve khlaijak abo bwrwi chola khagjak tongo norok nai di o jagao education qualification ingka angkai je degree veterinary science khlaijak tongkha angkai no norok apply khlai manai angkai tomong no norok ni qualification bai mili tongkha apply khlai di oro desirable sanjaka knowledge tongna nangna kokborok tei bengali angka angkai o jagao PRTC tongna nangna saka o jagao minimum 40 years ni angka bisingo tongwi tongkha angkai apply khlai manai haipan sini borok angkai 45 years ni bisingo angkai apply khlai manai qualification mili tongkha angkai to norok apply khlaina musungkhai to apply khlaina di o jagao sajaka last date angka angkai obo 28 tarik February 2023 obo 5:30 pm jora no tongnai 28 tarik jora abo February ni angka angkai selection procedure rijak tongo o jagao omokhai o jagao selection procedure tai syllabus angka angkai o jagao pattern of examination tongo examination angka kainai tongo kaisa written ngai written examination ngai takisa angka interview hayaka personality test najaknai o jagao written angka 170 mark ni ngai tai 30 mark angka interview personality test to tai 30 mark ni ngai oro 5 marks tongo including khlaijak bengali kokborok language ni abo najaknai interview pro obo written exam angkai OMR based ngai multiple choice question abo negative mark tongo oro angka personality test to angka o jagao kaisa post ni bagui 5 jon candidates rokno interview najaknai hini saka o jagao norok nai di obo angka ang PDF description ri ruano o jagao interview hayaka personality test angka 30 marks ningnai abo o jagao 25 marks angka o jagao tongnai ability tai current affairs rongni sungjaknai o jagao gatai 5 marks angka knowledge abo bengali tai kokborok ni knowledge o tai 5 marks ni sungjaknai o jagao final selection ngai norok ni merit je written exam tai interview abo 8 khlaiye final selection merit basic khlai ngai abo angka o jagao important information rijaka online norok apply khlainani angka tpsc ni official website o thangui no norok apply ma khlainai o apply khlainai ni o borok ni link khulukjaknai abo 30 tarik January 2023 ni simi 28 tarik February 2023 5:30 pm jora no apro ni bisingo norok tomong no qualification mili tongkha angka apply khlaina musungkha norok apply khlaina di tei kwbangma jagao condition rijak tongo norok obo bo nai di PDF o manana o jagao fee marnai group B gazetted post ni bagui angka sini ST rok ni bagui 250 rupees norok jefur online apply khlainai afro no norok 250 rupees no norok online payment ma khlainai abo application fees angka o jagao kwbangma condition terms and condition rok rijak tongo norok obo no bo kaham khe pori nai di norok ni exam pro rogo exam ni bare exam o tam oro tongo angka tai tebo kaham khe saimano ni bagui official website no bo norok visit khlai mano aro bo thangui norok kaham kai tebo nai mano te o PDF no norok official website o bo manai
Tai ani description no bang ri ruana norok tomung no PDF no te bo kam kai naina musung khang kai download khlai pori nai de kam kai kai tomung no norok ni qualification mili tong khang kai norok apply khlai na musung khang kai to apply khlai na di abo 28 tarik February 2023 jora tongo gaka ani channel no subscribe khlaya ko gaka subscribe khlai ready kai tinin baga amsunong situng jotono no hambai.